Tini chung video nai le ma khe, taoh askal yo viral pho no ha, betha khe media wo viral thanngmo ma sa chung react khelai nai. Bo khe taoh buskang chini Lok Sabha election ong tong ou. Boro wo chini jang chini jila wo chini candidate bahchanai CPM ni deing yo bahchanai Rajendra, chini ex MLA, ang krungmo khe chini bo 60 constituency ni, Kanchanpur constituency ni MLA kcham CPM ni. Tini bo bini bung bahchamo ni gbangma tei media wo chung nuh ou. Abo no taoh bo boro khe chung nuh tong di, ADC no tui ye politics kaukma saphi tong, saphi tong hingmo ma. Abo ma bo ang nuh tongmo dei, nrao kau samo ojon lai ha. Nrao kau samo ojon lai ha hing yag msa ha. Abo no tini chung full video naipai se chung spo chá no, spo chá ya, chung comment no pho salai ma khe na. Are mi nai mane chung keha no pho just khe mani. Are mi ang boro pho no kroi, boro pho no kroi, are mi video no se chung ang react khe nai. Are mi video no skang chung nailai nai ra na. Dia buskang ma phailai man karon no tma phi ya sisa sa ye khnari kha di. Khe poila wo media person rao no hambai. Tini yo chung ro media ni buskang wo ma phaimo khe, chini Bru YouTuber rao bibhinno khe chung no je samo chung khna ou, brang, chini Bru candidate mai ya, montri mai ya, MLA mai ya, chini Bru se montri pho nangnai, MLA pho nangnai, MP pho nangnai hing ye taoh khe, abo deima no chung khnamo ni baoh ye, Rajendra Reang no maimo ni baoh ye, mai ye chini Bru le bo no se pah, vote ma ri so nai hing ye YouTuber rao nuhmo, abo YouTuber rao je sa tongnai rao, abo brao ni To, bung samo kau bengmung khe, kau bengmung khe kau wo. Chung tini chini Bru jati bsing yo party juda juda gbangma tong ou. BJP pho tong ou, Congress pho tong ou, Motha hing ye pho tong ou. Tini CPM pho tong ou. Abo thaoh phi ya IPFT pho tong ou. Abo dei khe ong mi. Tini abo YouTuber keha bung to le Bru no bo chini candidate Rajendra Reang no pah ma ri nai hingmo bai le tini anja bro le pah bro le chung ri nai, ri pho ri nai ya. Are ong mi bo le bung choungmo sakhlai msa, je bini choungmo hamla hamo, chung Bru no kari rimai kheno. Are pho tini bini yarung ham nang ou, tini skang chung si nang ou. Yarung ham khe se tini mchu phamo, are ong mi par chung si ni nang ou. Abo ma tini bung buskang wo, o laithanma bung ma ma khe sa bai, tangma tang sa bai la. Bung boro buskang wo sa nai, boro bung samo dei khe le, laithanma pho bung MLA hing sa ou. MLA pho no MLA bung, are ong mi, aphuh laithanma wo MLA tong pho bung ma ma samung kaham tang ha la, chini Bru ni baoh ye. Abo ma sei, to bung sakhlai tongmo ma le, to bung sa nai, khalai nai rao na. Mung khe sakhouh no ma khnari nai, brao ni je bodeima basa brao je bo samo chung chá ya. Achaoh ha Bru hing bini YouTuber wo chung nuh ou, akhe Robindro de Reang, mtui ni Reang ha samai ya, Gonda de ha, mtui de ha si ya. Bo keni kethang chini Bru rao no bibranto khe khe ye kau samo no, bo no chung jobab ri chu ou. Akhe chini bo YouTuber Achaoh ha Reang hingnaiha samo je chini Bru ni ong ye candidate nang ou hingmo ni tui ye le nung le tma uaingsouh phi bo sisa sa khna di. Khe, bo Achaoh ha Bru. Aboro sa khna phi rao na. Candidate nang ou, candidate pho nang ou, pa o se nang ou. Jete, je bo jati pho no nang ou, abo le. Chini Bru thanngmo ha thaoh ya. Chung pho no nang ou. To chung mai tong ou MLA, MLA MLA pho candidate khe thanngmai ya chung. Akhe ADC pho no mai ou, ADC le minister se mai kau chung, Babu Ranjan, tarpore Dolly Reang, abo dei khe chung mai tong ou. Are pho mainai, jepra maimo jora tangnai hing ye asa khe ou. Buskang pho no, akhe taoh chini MP candidate Rajendra Reang, bung pho no mai thanng pho, tini bung le bsa tangphi mai no. Bono pho no mai thanngmo pho no, tei kaham khe tangnai hing bono pho no asa le khe ou. Akhe Robindro Reang je brang samo, chini Bru ni baoh ye brang asuh khe khatong, Bru ba khatong khna, Bru ni baoh ye brang khasa khna. Are hing pho, brang skang phuh wo sa ou, chini Bru ADC nang ou, nang ou hing ye brang samo. Khe Bru Raikchak Raiksom party no se support khe nai, chini Bru rao le. Chung Bru ADC wang khe, khe nai hing ye saphi tong ye. Ang phuh le BJP no kul ou, ai Motha no kul ou, sudu chini Bru ni baoh ye Motha le kau sa ya, Motha rao le chini Bru no le sisa pho nai ya hing saphi ye tongmo. Taoh le abo Bru Raikchak Raiksom party hing ye sungsamo wo, abo achouhha Bru Robindro Reang, brang je asuh dorodi khe kau sa tongmo. Taoh le kma ong ye bang le CPM ni skotola le hahphi thanng. CPM ni dalal kma ong. CPM ni 25 bosor rajniti chung nuh ha. Hing khe taoh wo chini Bru Rajendra Reang MP candidate mai mi hing ye kha ka ye chini Bru le ro se suh nai, suh nai hing bang samo chung abo chá ya. Bajubon Reang chini Bru ni MP ong ha. Bung Delhi Parliament no Pharle arno. Chung Bru mi hing le, chini Bru candidate bachai mi hing le chung pah wo le Bru le sunai ya. Bo chini Bru ni candidate. Ani ta le BJP tongnai, ada le CPM tongnai, Congress tongnai. Alliance khe le abo le ma sunai, suri bo sunai. Motha pho tong ou, tini IPFT pho tong ou, abo dei khe gbangma tong mi. Boro le ma hing nai, chung Bru no nang ou, Bru kroi khe, tuiphang kroi khe, tini chá, chá ni pho chá mai ya, abo le aro le no. Arpor bo to, bo bung sa nangmo dei khe le, bini tangsa bimo, bini hingsa bi phaimo, bini term chung ha Bru bai bung ma khe phai la. Abo ba khemo kroi khe bung khemo sam kau hing ya. Chini Bru bai kma samo tong, abo no uttor ri di. Hing khe Mizoram ni phainai chini Bru takhu rao 23 bochor jabot aro tong ye, mang bo ya aro wo ma chi ya manu ya khe ye mungha pho bani bai siddhanto khe kheno yangphi Bajubon Reang. Akhe taoh wo ex MLA Rajendra Reang taoh wo Purbo ason ni candidate mainai MP ni, MP booth ni ong ye. Nini nouhkhla kho ni nung le MLA ong tong phuh wo, chini Bru ni bo ye nung aro naikhlai nuh ya de nung? Mani kma somoi sa tong, nung si ya. Khe taoh wo bo Tripura raijo wo mungha Bo le kau ha ba, kau bai ba. Gosiram ni pitong ye, abo chini no thikhlai tongnai rao, chini, abo tol brang klái si ya, ong pho no si ya ba. Tol statement se pai tha. Brang no, mane statement kher mai, kher mai mo rao, kher mai yang mo rao. Abo rao no bung khe sakhlai tong sa. Arphuh no kau boi no bo bung samo pho. Bo CPM ni khomota kroi ong tong phuh wo, ang phuh se, taoh wo se nung no MP ri mi ye kha ka tong ou. Sorkar tong le nung le bo ni bai maha chinta khe mai ya. Nung taoh wo sorkar kroima bai nung bekhe aro thanng ye kau sa nai. Hing khe bo le chini Bru no buka banao mi hing ye ang khe choung ou. Taoh wo 19 dopha thangha la khe ong ye tongmo. Chini Maharaj, chini Bru rao ni baoh ye, chini Bru rao ni baoh ye bung salai ye, Kendra sorkar bai salai ye, chini Bru ni baoh ye, ang phuh wo ma chá ya, ma nung ya, ro Tripura ni tongmai ya khe brao no ration sida mthoi hoih yag ye, brouh sida thoi khaoh ye, abo ni tui ye Maharaj andolon khemo bai se. Chini Maharaj abo chini Bru rao no, taoh wo settlement khe ye Tripura wo tongthai ri ya ye brao no zaga zaga wo ha baoh ri tei ha, sbo ni obodan abo, Maharaj ni obodan. Hing khe tre mungha ang sanchu ou, Tipra Motha le Bru rao no le montri ri ya. Chini Bru rao no Maharaj Tipra Motha suh Bru no khasanai kroi. Dui montri ri ha chung no, ADC yo Boboranjan Reang, EM Dolil. Bo knoi montri ri o chung no Bru no. Bo le kau bo no. To chung EM, ADC yo EM khe nai mai tong ou. Keha khe, taoh bung sam khe Boboranjan, keha khe EM Dolil. Tini brao no minister pho no ade khe ri tong brao no. Bo le kau bo no. Mtui yo Motha Bru no khasa ya ma tongphi. Mtui Raja Bru no khasa ya ma tongphi. Hing khe CPM 25 bosor wo kma khe khui na hala. Khe taoh wo 25 bosor paiphi ye, uchih ha taoh se CPM no chung Bru rao vote ri phi tongnai. Bo kokhono ongmai ya. Hing khe nai di, Bajubon Reang MP ong na ha. Taoh wo se bo, nang phuh Bajubon Reang ni history nang naikhlai nuh ya de. Rajen ong no uchih ha punorai ADC eko taoh wo MP yo bung no candidate mai bai kha kamo kma lab. Chung 25 bosor wo chung Bajubon ni nuh ha le. Hing khe chung CPM no pho montri pho mai ha, Molendro Reang pho mai ha, MLA pho mai ha, chini Bru kma khe mai. Taoh bo sorkar kroi phuh. Taoh 25 bosor, 25 year, mala ruling khe phi tong ye, taoh Motha hing ni mai phi na, bo bubagra le 25 bosor se kasle pho, 10 bosor kade kaha kaya. Asa bai se resettlement pho khe ri ha, taoh buskang wo bai December pho no, kma demand, abo pho no success pho nang nai buskang wo. Abo dei khe ong tong ha. Are mi buktui kaham, buktui le chini bai kaham. Pho le ham no. Tini nung ang chung, chungthai se bo wo. Chini election ha khe ma tong khou. Chung vote rima buskang wo. Are mi bo no chung skang lugo rao se chung choungsaoh nai bo le. Pho khe ham, pho khe ham ya. Chung choungsaoh ma se bo le. Candidate rimo le, bo le chung no Reang rao no buka khe je buka. Aini mote khe bo khe buka. Abo achouh ha pho buka, Robindra Reang pho buka. CPM ni dalal. Nang totally buka, hing khe taoh wo chung kmang nai. Tre the chini Bru no ang kau kchai chu ou. 19 dopha thanng ha la ong tongmo jora wo BJP bai Motha bai pal khe chini Maharaj ni agreement onglaimo dabi, chini joto suh maithaimo no mai ya naima ni chá naima ni bo panda wo se Reang rao no ma chi ya khe naima, abo achouh ha, abo Robindro. Nang khe, nang Reang rao le bo Tipra Motha bai BJP jot ongmo wo Reang rao le su ya hing ya naima, chung Reang rao no mthe naima, nang le tuisa mi se bo kau le. Are hing ye ang khe chung ou. Are mi joto chini Bru takhu rao ta phil yag si di, joto bo chini Maharaj ni, chini Maharaja ni party yo phai di, hing khe taoh chini Maharani Kriti Singh Debbarma, bono no chung joto pal khe sulai ye, chung pho thanng ha la wo no chung yapri selai na hing ye ang joto no kaba ou. Asa no. Taoh chung nuhmo dei, asa no pai ha. Khe boro chung naithing yo chung nuh nai. Buktui le kaham, buktui le hamya. Chini thing yo se tong ou, chini bkha wo. Election le klauma tong khou, are mi chung choung ye. Buktui no khe vote ri nai, buktui no khe vote ri ya. Nini thing yo, aini thing yo se tong ou hing ye chung bkha wo chung ting kha nai, asa no. Joto no buskang wo malai phi na.